Tikulandireni ku program yoyambirira inieni kapena kuti pilot ya program yathu imene ndi 888 waka 888 waka ndi program imene tayipanga dedicate kunena kuti tizikambirana za mpira basi tekuti za mpira basi everyday aliyense azikhala kukhana kuti ali ndi information yoyenera pa nkhani ya mpira. Kodi ku Super League zikuyenda bwanji, kodi nanga ku Premier League zikuyenda bwanji, La Liga zikuyenda bwanji. So ndi program imene tayikhazikitsa kunena kuti tizingokambirana za mpira basi. So pazikaso zina ngati ma games tizikhala kusewera ma games anthu azikhala kuwina zinthu zosiyanasiyana, koma kwambiri tifuna kunena kuti anthu muzitokhala ndi access yonena kuti kodi za mpira zikuyenda bwanji, kodi nanga Super League ikuyenda bwanji, nanga mpira wa grassroots ukuyenda bwanji. So dzina langa ndi Emmanuel Phiri ena Emmanuel Suspense. So ndizikhala ni mzanga amene nthawi zonse amene tizikhala kukambirana komanso kugawana nanu my ideas amene ndi ande inde 2025 it ikubwera mwakonzeka bwanji? kukoneka kuti kuchematu kukoneka kuti kuchema tisathamange kukhala ngati kuti tithamangire zakunja pa Malawi Super League 2025 medu kamba ndo Malawi wakuchali nkati zonadi zonadi aseno muli ndizano zoti tikuwankhuleni njani koma tikambe za Malawi iwe 2025 league yamba I think amati March iwe kuona kuti mwina timu imene kuiona ngati kuti makonzekedwe ake sochitika ichita bwino iwe kuona timu yanji? Zanga Wanderers ikundopya Wanderers ikwenza zinthu zake mopasa chidwibe. Yes. Ni kumaso hanga imene ali nayo makamaka pako chawo bumpinga njira kumaso assistant koja amene watengaso ndi wabwino kumaso kubwerisaso kwa magays ena amene atenga akalingana china juwa cha mele chunyo manyozo yes chilimbikisa kuti timu itopanga zikutenga zinthu pamene inalekeza chifukwa ineyo ntaona technical panel ya Janet ya Wanderers naganiza kuti kodi anthu akamasankha kodi akumasankha kuti titenge ndani kapena tukakamiza ndani kapena tikusankhira pa utengera kuti anthu athandiza chifukwa tiyangane ponena kuti ngati ndifuna nditenge munthu otandengeneza chuma ndikwena ndipeze munthu amene akudzidziwa zinthu ino mukayang'ana mwina panel ya Wanderers aliyense ali kumbali imene akwene kukhala panopa kutengera ndi mmene zinali mbwe ku anthu amadandaula kumachuka ndale kumatuka jajana kumajana kumano panopa zikuoneka zinthu zikuyenda bwinobwino pana zachitika incident inake na zamenyana kuti ma filling station inde silichoma ina kumano osayitengere silichoma ina kumabe zisonyeza kuti ngati issue ine imene inachitika anthu ene kale makana tusa ndrama so zinthu zikuyenda bwino zisonyeza zinthu zikuyenda bwino nde I'm sure kuti Wanderers imene ine kwa ineyo ndikuona ngati Wanderers imene ichite bwino chifukwa mene ligi ikuthamu tukambena za Wanderers koma Wanderers imene atenga league ndi timu imene sina khale number 1 komano pale timu ngati Silver imene kunali koji Mponda mukuyikayikira Silver fana kuti Mponda wachoka kapena paka aikangati abwererabe kumbuyo saname chifukwa Mponda wachoka ndi saname mukamu masuke ndifuna Mponda wachoka before Mponda Silver matani Silver matani imakana number 2 imakana number 2 inatenga ligility koma imakana number 2 inatenga ligility I think 2013 ka 2014 papita nthawi kubwera kwa Mponda kwapangisa kuti Silver jarani atenge koji ndekuti in your opinion ande kunena kuti Silver itenge league chifukwa cha zikusonyeza tikawelenga master nanga siti yanganesa kunena kuti Silver inaza episode agula maplayer ngati mene ali Aidana ali ku place and player amene Blessing madali ngati amene ali anchor ngati anchor wa timu ija ndi atachoka yeuja anakhanga wapita sonaso kwakaso anchor so ya timu ineja ino musamganena kuti Aidana amene amangisa kuti mwina Silver wine idana so amene ndi nzunguja amatinena zoti siti tampira mai inde koma zina koma tameja Aidana mara wapita ku Zambia wabwerera wapita you know you are telling me kuti idana ndamanga pangisa kutenga Silver kutenga league ino mumbiri anu mema panga sampira ino simunaone po maplayer odina kuti anthu maplayer wawa panga inspire timu kuti tenge league ndizoona ndizipendu kunena atu inetu kuti Mponda amamuiza Idana kwambiri ngati momwe tikuganiza amamuiza ku Bulesi
ma games angapo uyu idali kunenayo wakauchokera panja Silver nye kumawina sona Silver ndio yaluza ma game awire inaluza game mosi inaluza game awiri inaluza kufomo ndikuti inaluza game mosi iso tabele kamenya inaluza game mosi because mene komenya season yose osaluza game komana kaluza kufomo kumlanje edo ndiye iwe uganiza kuti idala angetengeze Silver League sende kuti ndikufusa ndifusanira kuti ino simuganiza kuti player amene anali ku Bless amene imene Bless matenga zonse zina chinatenga edana ali kusijonjo ndi player amene wasuntha opita timu ina sanga khale munthu amene wapangisa kuti timu ina yonse ikakhale timu yone noti tinene kuti tidikire tione kuti zitha bwanje tisachero chete nsemene tete tipite ku Bless mmene Bless ikugulira kapena mmene zinthu zake zichidikira uganiza banje wewe ngati munthu ngati player amene and I know kuti ndiye munthu amene umasupporta Bless usanamizire so yayi ndimasupporta Bless ngakhale abale mudzozonera kuti nzangayu ndo wa Bless zimene atayankhe apakha zokondera Bless koma no timve mbali I'm looking for Wanderers to win a league itenga league ababa ndo ndimasupporta Bless tandiyankhule mmene kuyenera Bless mmene ikuyendera magulidwe ake komanso pali macontroversy osiyana-siyana pali mamove ena ake amene ayenda amene mwina masupporta sakusangana nawo panali move ngati imene mpaka lero tijulikana ndi yani ya Lungu amene anena kuti afuna kuchoka so akudandala onena kuti anamonongera 15 million so akhalebe pankhani ya Bless ni imene zake zikuyendera uganiza banje wewe ngati supporter Bless ineyo ngati supporter ndikuona ngati kuti ku Bless mkati mwini simulipo mkati mama ku mabikiku I think if original ana kaxamira makomerera apa tinene chilungamo because maplayer ajanyamuka nthawi imodzi maplayer ambiri almost 4 kaya pano as a team kuti jose first level maplayer 4 angochoka nthawi fanana sizophweka kuti and sifollow ka fati kangana songa ina bidya taje tawerengere anthu ambiri asuntha kwambiri mwina anthu ambiri maganiza kuti mwina kapena pali mantha ndikocha amene akubwera fati ndikocha wa serious iyo mbali yakuona pa mponda ndamene wapanganya mataja pomba akuyera ntchito kontha itala nyamata mponda na assistant coach Bless inde ndiye ine I think mwina zinthu zikuina khala around chuma iyo imene konena kuti mwina player amene andira ndalama zambiri ku Bless amandalama zingati pokuganiza osati kutengera kuti unamva apo lokungoganiza kuti timvetsane monena kuti I'll give you an example when we look at Alon Benega ndi player amene amenya Malawi amamenya Bless imene ndi top club mu top league yathu eti imene kuganizira wewe kuti ma top players mu Bless amandandama zambiri bwana kumene ningono mina samafika 1 million samafika 1 million because tukuyangana pa move ya Aidana onena kuti panali mpungwe chifana amafuna kukwezedwa ndalama pang'ono na image sina ndalama yofukwana 1 million I think inali 800 or 700 mpaka namulola kuti apite kapena chikakhale chifukwa chimene maplayer ambiri othamangira kumaka funa ku chifukwa chimene chocho kuna nkha kuti ku Bless ndalama zimalipidwa bwino because ku Bless kuli structure yabwino ene maplayer amasangala zona kuma I think nkhani ya ndalama ndi imene kutani ikusokoneza and tinakapempha ndi kukhawo kondwa kuti a Bless anakakonza chinthu ngati chimene chichi kuti maplayer awo tatete yanganeno pa matimu ena amene ngati ena amene alowa mu league tetente yankhoneza ekhaya mukuiona banje ekhaya kuti yalowa mu league inde ndi league imene ndi top league ya dziko lathu eti timu ija anaipasa nthawi amanena kuti anaipasa I think 4 years or 3 years kuti by this time tizakha mu league koma in the 2 years imene amenya mpira apeza mu league so golo la ekhaya mu league mu Super League ya ku Malawi ukuiona banje we ngati munthu oti umotsata mpira ndi mmene yachitira bwino kumusiku ndi kwanga timu ikuyenda bwino kwambiri enda ndipo khulupira kuti itenga league nanga sikulenda ndikuona kuti ichita bwino tiyamikire kumene yachoka tiyamikireso anthu amene akuthamanga kulachina mpinga njira awiri onse William Liko onse amene akuchita zimenezo tayamikire kuti ntchito imene kuyenda yapo and timu ikuyenda bwino and maplayer asakumanya mpira wa dedication kwambiri akadikira kwambiri ndipo nzabwino ndipo mu league umumu ineyo I can predict to come top 6 team ija can come top 6 say you what can say about yangolo ka top 6 come top 6 why ugaze fanyani chifanana kuti tiyangane panena kuti matimu akamalo atu mu league sama kamenya zimamenya atu kujako fa tete yangane papa agula kale maplayer ngati mena alili maplayer osana siyana amene amene kujako atingamenyana naso kulizipumaliza yes atengaina ku Bless atengaina mali wa ujini ndi ndani wanopo why team nini ndi uyu wana li reserve wa Bless
Nkula amene uchayo tathamanga naye iwe ndiro ndine taona magemu angaba alize kwambiri you know mama gwira ntchito nkula amene uchayo dedication amakhana kwa players ndiye spirit imene inayo ija akapatikize ndi chavula ucha kwaje kuli chavula meja pesa ndi chavula ndiye ucha ndiye ndi matimu ena amene amakhala mawedewede mu league mucha ndikuzola kachinya chifuka mwina sofa ndaonapo ngati signing ya Savieri iwe ndine ndaonapo mpira and tikudziwa Savieri and then discussion manena kuti why would Bullets let Savieri go to Sivo and later let him go to Zambia when they don't have strikers okwanira because Bullets abangasafa for strikers zinu ngati zimene zozwaona onse akubwera kutiko mwina tinena kunena kuti matimu akuluakuluwa nditusamaziangana zinthu zimene before ndi Savieri amakhala amulondoloza pale anthu amene amapasa maudindo neno kuti aziyangana zinthu zimene zozo kuti kodi maplayer awa akamamenya mpira zikulonda bwanji mena sana muone Savieri ngati striker amene angalanga menya press mangwana ngati makhaso tindali tinataki tochitika mu matimu mwamwene nase kulengeza Savieri umusiya bwanji niye mukusowaso zigoli now ni makamba za Savieri chifanana kuti ngati ma first signing ya Augen coach wa Ekaya kuti akumuona kuti striker amene athandize komanso watenga maplayer ena ku Bless Reserve amene wakwera nawo ena watenga ku Bangwe iweyo amene umaonera pambiri ya mpira wa Malawi tikayangana kuti matimu olowa mu league mucha ambiri amangolowa kutulukasa iweyo kuona ngati matimu amene analowa ndikukhazikika zinsisi zawo zimachokera padepo as matimu ndikaonesa kwambiri sei makhankhani ya drama sei mwayi kuno chachikulu ndi drama so friend sponsorship matimu ngati Bakaja sikuti si matimu abwino ndi matimu abwino koma amavutika kwambiri fana cha ma finances ona I can give you an example ya Click yabwera mu league yatibulato matimu mpaka na top 6 ndikunena pa ndi top 8 tani ime ona I think khani ya dollar ndimene imakhangati matimu ambiri amavutika kuti akangubaya mu league muja pangasafa amayamba ena amatha kuyamba bwino ona ngati Nzuzu Hammers ndi timu kuti amene amayendesa amaoneka kuti ndi kwambiri ona pano yafika top 4 Nzuzu Hammers you can see zinthu ngazimene zozo koma ndikuona kuti ivuta Brigos yabwera mu league makani ya Brigos Brigos inene mayangana kuti kodi ngati tikayangana matimu ngati mena li Leicester inabwerera ndikubwerera mu league zinsisi zawo ndimaziyangana kuti zinsisi zawo zimakhala nyani ndi chinsisi chimodzi chimene ayuza Brigos kunena kuti maplayer asatayane akhale limodzi apezeka kuti maplayer amene ambiri amene mu league mu Super League ndi Brigos anakhalabe konko ino mukuona ngati kabwerera mu league kufuza maplayer amene achawani kabiri amenyebe league ivuta wandu kusa Brigos ndamba soko league ivuta manena kuti itawine ine kwa ine itatenge league ndi noma chabwino sibwe ndino Bullets pamene tikuyambira nkhani zambiri za Super League ya Malawi komanso magame ena tifati necessary kunena kuti tikufuna nanunso anthu amene mukutionera amene muli family yathu kuti muzipanga nafe engage kapena muzikhala nawo mu conversation so you can send text mutapezeka kuti apa page yathu musakuyankhula nawo kunena kuti kodi tikakambirana chani za mpira kapena tingafotokoze chani kapena tikuyenera kuyankhula anthu chani so timanenanso kuti program munomo tizikhala ndi alendo osiyanasiyana ma player ma team managers ma coach wina lesa amene amakhuzidwamo ndi za mpira so tikamakhala kuti tili pa program tinena kuti ngati mmavutika kuti kodi information mukayipese kuti kodi malefu amene apachidwa kaya mabani zikhala bwanji program yake ndimene iyi tunena kuti ndi 888 waka so join us you are part of our family 888 waka mzanga tipite kunja Magwaya wachinya chigoli cha offside Magwaya wagwera ndipo even ngoje wagana ndimafuna ndimvesese kuti kodi chitika chacho nena kuti VAR inabweresedwa mu football koma pali ma tournament ena imakhalako ma tournament semakhalako mipira ina makhalako nisamakhalapo amatengera pa dongosolo liti nkhani ya majenena ngati FA Cup imene jenera amenyezo jenera FA Cup FA Cup ndizoti tingaelekeza ngati kuti kunoko mwina timu ngati yakumpoto ena yake yosazika bwino kumenya nawo kaya yakumchinji kumene kuja kumakhala malisozi zochepa so VAR inapangidwa install ma stadium ena ndiye angapo akulu kaoka matimu akulu kaoka so matimu ena ang'ono kulibeko yani kulibeko VAR ndiye timu ngati Man City ipite kamenye kumene kuja kopanda VAR
njiro sitani siyena nde chona chita nchokuti tikamenya chikhonga tefe kapo tingwe icho osainga kuti tingwe panga generalize kuti isakhalepo fa ndi zimene zikupangisa no kuti league ya matimu ngati manu azipezera kunyezikezo offside izo kwa mangona chilungama kunena kuti azathu atatu andiza chuma andi chuma chokwana sana ngatha kunena kuti mina a week before game asipita ngukapanga install zoyendelera za chifanana kuti taonani mtakaza nimene wa Leicester kufirira kunena kuti tose tulizo kuti no this would have been an offside dina kakuti kuli anafia pen even coach wa Rudy Van Nistelrooy ananena kuti adandaula kwambiri kuti iweona kaka kuti ndi coach wa Leicester kuti yo video chokubwereza bwerenza kuona kuti inene khala offside komano ligi hiyo yukanisa nonena kuti ndi chipinyo kwambiri tikayangana Leicester payo kamu ligi ili kumapito relegation chikomwina chimene madalira kuti mwina chipanga survive kuchira kobwino ndi chifukwa chopelera inene maona ngati tumwina maiko ngati athuwa komanso mwina aku Africa kuna ndamete makhala ngati resources amativuta are you saying kuti anthu aja kusoma resources vuta ngakafikire masede meja ndukeka va usako mwina soma litale tikulekeza kuti yezeke kusolero tunena kuti kunena kuti program yathu tizikambirana za ndale koma za mu mpira ine mwina ndipo galiza kapita mwina pali ndale cause iwo amadziwa kali kuti kumetu kama tukuyamba chinthu ichichi va palibe pasichitika zinthu ndizi mavuto ndawo zonse amaziziwa koma ndifa jana anapitirizabe kuti azipanga zimeche kuti pasipezeka mavuto ngati amene achitika game ya Manchester United ndi Leicester ndiye ndingamvesesebe kuti iwo kweni ndi chani chimene akufuna kupanga yetu tikuziwitseniso kuti ngakhale ali wa police ndi Arsenal so tiloweso kwa Arsenal inu mukuona ngale Arsenal nga ligi ligi dakalipo siningagiviriretu fuso ndilali ngono sitina give ife magana sitina give fuso ndilali ngono ife magana sitina give fuso ndilali ngono inu mukuona ngale Arsenal nga ligi titenga ligi 2025 titenga ligi chikuli misanti madia titenga magame alipo asana magame almost 14 ni magame ambiri tikusiya now 6 points sana menye ndi Man City Liverpool sana menye ndi ife amene muli gana tichinya 3 seasons ago sama tichinya ali Liverpool sama tichinya titakwala chinya pa kwawo so musaone ngati kuti ligi ya game 14 ndambiri ndi makankhula ndi abale ena tsiku lina amanena kuti musaipange light of Manchester City iwe meno kanze kuona ngati Manchester City ndi mwayi mu ligi imeta chinya 5 kapena palina iwe mwayi chinya 5 muona ngati mwayi mwina mwina ndi chifo okay tikayangana panena kuti pambiri ya Liverpool mu amanena kuti best season ya Liverpool inatenga ligi na ya Man City anafika 90 chakuti points osatenga ligi mu nditu best season ya Liverpool inatenga nditu inali Man City and Liverpool knows a game most kwa Man City inatenga you know how hard is that you know like ndi chinthu chimene anthu achanasweka mitima ndi chinthu chimene Liverpool ikulimbikirabe kunena kuti sachitikeso komanso ndikumusana kuti Man City ikulimbira mtima nena kuti inalipo nthawi imene tinali kutali tinabwera panopa Man City pete maona kutalija yatiyandikira mpira ndi start inde ndiye ndikufunse kuti pama games amene amenyedwa pakatipa Manchester City pama game ndiyekeze mena ma game 4 5 Manchester City yawina pangati ande msakaye mulowa maimoto sindikulowa maimoto inuyo ande lelolo Manchester City sina miyemo ma game 4 kupata ndikuwina 4 games in a row digirani fusula ndiziteka ma game game ndingiri wina ma game ose kupapelo musakwi ande ndikufuseni lelolo mwana wanu atakufusani kuti atati ndisapota timu yanji mungamuza asapota senu mwenyumba manga zili ngalole mwana asapota senu atuluka moto iwe ni maganazi moti inu yose mukakale olo sumuka kwatite nkazi wa manyola chifata yangane kuti tete yangane panena kuti ine mene mayamba kusapota mpira I was very young the time ene yoku Chelsea kuli yachina Gianfranco Sola maplayer kale onena kuti Chelsea simapanga sense like Chelsea was like one of the Leicester kind of teams kuma years later inapeza kuti Chelsea yapanga pipi kutabwera Jose mpaka inatenga zinthu zimene Arsenal sinalenge for example Champions League musagwiye inu mufuna uliyamba vuto lakantambira makwiya izi zambia ni manena ati ife kuzopeza kuti anthu ena azikwiya kunazija mandimu kupatonena kuti Chelsea imete mumbuyo mo
tikayangana kuti Arsenal inapangapo mbiri yabwino. For example tikayangana pa record imene inakhala season unbeaten. Ndikutenga ndikutenga ndithu sina chinyidwepo. And we have seen beating Zaina Thierry Henry onena kuti amatha kujoina pakati pa season ndupeza kuti ukhabe top goal scorer. So ndimene nganaonera kuti mpira sona sinthe kufika level yonena kuti sitikweneranso titengere mbiri kunena kuti ineyo nimasapota Arsenal ndimana support Arsenal because mwina atu naye salo wa mugulojja mandimu. Akuma pachungamo chake mwana sininga mpase uchi singamike malimiti. Akwena support ineyo makolo anga nda Chelsea ndimo support Arsenal. Yana mkwanga ma support Man U. So Ali and right was supporter. Pano ana ma support Man City tu. Inde. You can see that. So yeah, ndiye kali supporter. Munjira ina lero mwana muthu kumulangiza kuti azisupporta Man City. Yeah, asupporta chicho sina uchifuna. Ata usupporta Liverpool chito sobwino. My friend, yankule nawe sonkani inande. As you're saying, this is our very first program. This is our pilot of this program. Kwa mabe timafunisa kuti tipange tako mfundo zingapa kuti tikamaza kumana tizate ku gawa na nzeru zina zimene inuyo amene muti onera ndamene muti mvera kuti muikepo mfundo zanu kuti tikamaza kumana tizakhazikise mfundo zina kukambirana nkhani zina zimene zizofunika za football. Andi timafanira yankule nawe nkhani ya officiation ku Malawi. Nkhani ya malefari kamene yajonjo malefari ku Malawi cause takhani mavuto ambiri amene mina magame na anthu oloma coach ngati tikangana coach wa Silva wakale amakhala kuti game inali yosamayambana ndithu ndi nzungu amayambana ndithu ndi anthu fa nkhani ya officiation ya ku Malawi. And he said kuti mpira ku Malawi sungapita pataya fa officiation. What do you think about officiation ya ku Malawi? Amene ndi mavuto akulu kwambiri. Kaya mwina ndi nkhani somwe tizibweza kuti mwina nkhani ya finances chifukwa kuti zimangoni ngati malifaliyo mwina makatenga kina kake. Ndikumayimbira zimene zijazo. You can remember game ya Silva ndi Wanderers manager in game ya Gabo. Usite can FTH I don't know can I hear imene game mpaka na Wanderers sina bide ku stadium kwamende game. Inanyanyala. Tinenese kuti Wanderers inanyanyala. Kunyanyala ndithu kuti ife tanyanyala sitimenya nawo. Chifukwa cha lifali. Chifukwa cha lifali. Lifali amene anampasa bani imene sinaonekeso bwino kuti iwenda. Chimene kuti fotokoza nena kuti malifaliwa ali ndi upper hand kamene ali kufunikira mu football. Ku Malawi and mina soba. Chachikundi ma finances I think ku bungwe la olo. Atayangana na kuti kumene kuti kaya mwina ndrama zima mandira ndizochepa kandi chani because I don't think ndrama zima amapasitwa ndi matimu ndikuwapanga zinthu. I'm not sure ngati amapasitwa ndrama. Ine mukaona mwina maphunziro awo kapena ku Malawi kuna kwenda bwino maphunziro anthu amene amayang'anira za mipira amene amayimbira mipira maphunziro awo ndabwino bwino kapena amaenda mu ndondomeko yabwino bwino chifukwa chonena kuti titomanga blame mwina zinthu zina zimene samatha kuziona kapena samatha kuyimbira zimakhala zinthu zonena kuti mwina mu maphunziro awo mulibe. For example, malamulo apangidwa upgrade mina almost every year. Amanota apa nopa maajina anyu asobano ndi malamulo asobano ndi awa. Mwina goalkeeper akasunga mpira mpaka amatika ndi 40 seconds or something ndi kadi. So zinthu kazimene zijazi mwina sakuzidziwa kapena they're not updated kapena mwina group yawo yanga na malifari kapena ndi vuto kapena. Unaona bwana. Mwina so kumene kutakhala kuti mina kuti vuto kuti mina malifari zophunzirira. Mwina ndizochepa kapena upangi komano still ndamuona po lifali Moses nangoyewa zina lake Moses amene namuona pa kuyimbira game ya African Cup of Nations kwa Malawi imamenya Nigeria ndi uziti Lesotho ada lifali kwa Malawi and game inaenda bwino kwambiri and lifali beso game inata mpano mwezi ine kusakubira and I think it's the same referee so nkaka nanga ka well it's the same referee antambira mamudandaula but mai kuno koma kava pa international akutenga ndi very good excellent ndi mwina ndinoti mavuto ndi ife ku Malawi kapena mavuto ine ndikuanga mavuto ndi family the same referee akapita pakafu level akukimbira po chifukwa so far dinene nkhani officiation malifali ambiri amenyedwa pakhala mpirikiti wambiri kuti mana even mu football ya ujeni ya ma division otatafalwa mu Super League tamvapo kuti iya silikala amenya refali mina nchani kapena kuti malifaliwa amaziyamba dala kapena we should have a solution nena kuti papekhale malamulo nena kuti azitetezedwa because also ndi anthu. You're right. Bankani ya malamulo pakhale malamulo okhwima kuti lifali ujaga pezeka zolo walakwa chilango chipana sule nzake swatani abasule chimene aziyo nzake azizo kuti nzange nganampasa iyi nezo sapangeso pa judge na Shaibu anapezedwa kuti apasidwa I think 6 months ban
ndio jepa 6 months ndio jepa Ai, azipa bwana. sio 2 years yeah bwana ndidi 2 years but kuti asapangeso akakamba business ina 2 years hapa mwezi ziko ndanga malifalio ripina ndio jepa chifano osali malifalio ndio jepa malifalio abwino ndio jepa tikumbukire panali nthawi imene anthu amamuda ndaula alefu lifalio uyu timati ndani uyu amaimbira magemu kwambiri anthu amanena kuti amene iyo akuimbira magemu ambiri akuimbira magemu ambiri koma wasn't it because malefu ambiri amavuta kupanga handle magemu akuluakulu mwina kapena kunali kuondeledwa kapena kunali peyora mwina makapereka kena kake kuti muzindika magemu akuluakulu iwe uona bwanji to be honest iwe ndiye tapita ukaonera mpira magames ambiri akuona kula mechi yasamala kuisa matala inde ndi magames ochepa pamene kula mechi ngati apanga mistake amadziwa kuyimbira mpira ora mpasa game yakafu kula mechi ayitisa bwino and that's the reason kulu mechi amakondedwa mwa magemu ambiri so sifuro so good anzake kudandaula dandolo limene samene kudandaula chifa is good according to what I see that's according to what I see amenenga kuti asimbira magemu ambiri kwambiri sikondera sikondera ndi ntchito yake samalibira ndi ntchito yake ndi mafunziro yake ndi lawyer samalibira apa sitavutira iloche half time sitavutika paraida ndipo mene tikunena kuti program yathu iyi ndi program imene tizikamba za mpira kapena kuti sports in general mainforce amene maso muzipikhala nawo malo ano so ndi 888 waka 888 waka program yapamwamba imene mukafuna information yonse muzipeza pati pano tikambeso mfundo yomaliza mfundo imene ineyo kwa ineyo mandikhumudwitsa ndionera kuti kodi olo atakhala kuti ndi nkhani ya za nsika wabwino umakapezeka kuti kumene mwina infrastructure yake ndi yabwino kuti anthu akutokhala molongosoka kapena chani ukayang'ana mankhani ya mwina infrastructure when it comes to football do you think ku Malawi tili pamalo amene tinganene kuti mpira wathu ndi zotiyeneleza kuti anyamata athu kapena kuti ligi yathu imene top league imene super league imene top league ikuyeneka kuti izilemekezedwa kapena izipatsidwa ndalama zochuluka kapena tilipotani tikakambira za infrastructure tilibe letu amwene tinganene tipa 0.00001 kuyongesa munapita ku stadium mwambacha amwene Nation Stadium imeje ndi yaboma tisaiwerengere kuzi kulongo kulisiliva yes ndi matimu ambiri mene kuchako kula china Greg Buligozi matimu amene ma stadium awo ndioneka bwanyi ma infrastructure ndi utali ndikangabwera kuno ku Bullis Wanderers ndi aseni matimu akalekale malibe palipo alibiretu kuti kapena kanto ndi amangobwerekabe so amwene tilipa 0 point ngati timu yathu ya matimu athu akulu mu top league numabweleza maonera kuti top league chifukwa super league is a top league ya Malawi noko kuti palibe so league imene ungamenye mwambamu pali iyi basi ngati ufuna kupita kaya kunja kafuna umenye Malawi kafuna mene kuti ukuyenda umenya league iyi tilibe madala tikangana ku Blantyre ndi ndi magrawunda ngati tili ndi Chiwembe imene ineyonso kwambi sima kondwera nayo kozi Chiwembe pobwera mabwera ngati ndi ya ma development clubs afuna anaziphunzirapo mpira koma inasandukaso ngati one of mafenyo mwina ena ndijani mwina amene tingadalire apa ndendika mu stadium inabanidwa ndi akafu imene idalira afifa kana afifa raipana kuti apo somenyera mpira ife po ndimeti kudalira kuti mpira wathu tikumanga sangalako so tinganene kuti patili pa 0 man ndeti yangane ponena kuti tikuyangana kuti mpira wathu upite pasogolo komano infrastructure situpanga invest kapena kuti mwina anthu amene ali mu system tisachule amene ali mu system sakuyangana ngati ndi chinthu chimene chingabweretse chuma kapena chinthu chimene chikuyenera kuyang'anidwa ndiso lina ndi chinthu chokhacho chimene boma simaona kuti chinthu ichi chimene chingati nachula system kuti inde ine nangosowa system kuti nangatika chifika chichuliratu kuti boma ine nangoti system ndi bomayo amwene boma lingolina kukhandichidwi inde pampira boma likhandichidwi pampira zilunga imene chazitani koma there is a ministry imene anapangira dedicate kuti iyang'anire zinthu chimene chocho kumene kukosuka serious kumene kukuna kuti awawa ziyang'anira muziwa mpaka lero kuza nyimbo kulibe ministry nayo sio makana za nyimbo kulibe ministry of arts uzaluso kulibe ministry imene nayo koma kuza mpira ilipo si serious imeneyo koma ikutani kaya mwina tuone usogolewa bwana haiya tikupe mphani kuti thandize watithandize bwana haiya mwina usogolewa haiya mwina poti ndi wanyowa ine ndikuona ngati kuti kwinaso edi ngati matimu 10 yangane ngati kumpoto kuchako edi
kapena amapangira dala kuti matimu akabwera kuno azikhaula chifukwa mapeza kuti munthu akomenya mpira man of the match anakhala man of the match wa Bulesi koma matope mpaka kumpoto namabwera kuti ngati amamuvivinyiza mmatope kumpoto namabwera kuti matope kapena chimakhala kunena kuti anthu achamapanga kati advantage for home advantage zonse mu football home advantage ndofunikira home advantage in football ndofunikira kapena mina anthu amachitengera kuti chichi chikhale home advantage yawo kuti matimu aja azavutika kumatope kuno chifukwa kuti mwina maground abwino aja ndi matimu abwino koma ndiye akavutika kwawo kunanga kabwera kuno chifukwa azingokhala azingoponderezika koma ngati angawine kwawo 3 points kunoko mwina kuzango draw koma still akalephera kuwina kwawo because sometimes Bulesi wanda receive kumene uchakapita makatatize kwa abwera kuti point kaya zona o 3 I think zona so ndi gambo yoti yovuta abeti against pamene popo koma still ndipoena kuti kumpoto nakoso anthu azikuunikaso koma kuti makwabwera zinthu zikuoneka bezamba sinja because we have seen Baga ikubwera we have seen Chitipa Team League yakazikika we have seen Karonga coming in Nzuzu Hamazi matimu kuti papita nthawi ife tisakuzowa kuti kumpoto matimu amabwera bekwaza menyanga zimezi ndi moyalo yokameti mayiona kuti imakhanga panga survive but now we can see matimu ambiri akuti ndipo munkhani tikazikepo nena kuti kumalayi kunoko ahaiya akunena manena kuti ahaiya mutithandize ayesese kunena kuti kumpoto pakati ndi kumwera tikhale ndi infrastructure when it comes to football yofanana choti nganena kuti even timu ya kumpoto ikabwera ku Blantyre kunoko izitha kukhala nena kuti ili malo onena kuti ali familiar chifukwa tamanena kuti Bulesi patafu sunga ichinyi mina chifukwa anthu aja sakudziwa kuti tafu yo ngamenye banyi matafu akasiye ku Europe kuli maiko ena amenya matafu basi alipo maiko anga amenya matafu taona pa Arsenal chakamenya ma Champions League ma Europa patafu ndi anthu ena matamali chipanga criticize chitafu azigule zimatafu zije zibwere kuno aziyale ngati akuona kuti udzu wavuta kusama nanga sizikuona ngati ntchito ya anthu opanga landscaping wavuta agule matafu ayike mmene china chimene ande ndimafanira kukhana naye lero ni nkhani ya ma transfers kumalawi last season ndakumana ndi mavuto ngati ama players onena kuti amagwidwa njakata kusankha anali player amene anali wa kudeza anayankhula ndi matimu awiri nthawi imodzi mukuona ngati kuti chimachitisa ndi chani is tibe ma player ambiri kamene kuti anthu azikangana even panopa anthu akangana nabe ma player uye tufati chimachitika ndi chani kuti do we have ma player okwanira do we have enough players to play in our league or tikangana mene lili for example Clegg kunapita ma player ena amene ali Bulesi kupita ma player ena amene ali Sivo so it's like ma player chango panga rotate from team to team angosunta from team to team is it kuti mu league yathu kapena mu dziko lathu we don't have enough players amene atopezeka kuti anthu sakukanganirana koma tikangana mene lili ulo EPLs so tumwelo kanganirana kotero kumakhabe kuti tiyangane ulo Arsenal yanu imene mwangokhala paize pamene kunoko ikakhala nthawi ngati umakhala pikiti iye tikamamva influence imene kuti player wakuti amene ikumyang'ana Wanderers Bulesi ndi Silver is it kuti kumakhala kulibe quality ina kapena anthu amasanzirana kunja player kazoti ali papiki ndwabwino basi matimu wathu ngati even Madrid ipezeka Madrid Barcelona osa kuyangana player mweyo Arsenal osa kuyangana be player mweyo ona koma onene kuti kumene kuja kuli ma agent ngini zichama zinasa and managers and good managers amapusisana zinthu zabwino pamene kunoko zinthu zimene zozo zimene tizona ngati kuti tizovuta zokuti cause ma managers and agents chamangulangiza player chenzanga uku ukapita ukaandatama iyi komanso uku chifukwa cha game time ukayipeza ukapanga izi zambiri amakhapola chakuziziwa kale so kuno koma ngazi ngaimeje zimasowa kuti ma player acha zambiri samaunikiridwa chifukwa cha episode ali Bulesi Wanderers tikangana pa nkhani imene ndi difference yathu player uchalayi ndi manager amene zinapeza kuti ni manager akusemphana waona andipezesa ni manager akusemphana is it because management imene imayikira pa ma player imakhala ngati kuti mwina wangotenga mbale wako kuti azingoonekera kapena chifanana kuti ngati munena kuti uyu ni manager wako akuyenda kukhala ndi say kapena akuyenda kulangiza kapena akuyenda kupanga zinthu zoyenera pa career yako ngati wewe uli player ukangana ndi ine manager wako kuti ine sinofuna pita meneko ndi kuti pali management iso pene cause nimayang'ana kunena kuti ma player ambiri mu Super League alibe managers ndizona ndipo mudziyo zina kuti ma player ambiri mu Super League alibe managers koma ino mukamaona maona ngati they are organized njefa kuti ma contract ambiri amangotha machimidzi amazati ma contract ena ake amene tikumva kuti anampasa tu contract chakuti
iye ampasa contract azingopita uloni chifanana kuti ma managers are not there to negotiate ma contracts. For manager has to go and say no, ine player ine ndifuna aziyamba game timamva kunja kuti even ma clause ma deal wacha kamalemba alama kuti ineyo player wanga unenga kuti mupange promise game time kwambi zimene tunazo kuti mwina ndi ka school ndithu ka mpira. We have seen players like Masamba player wabwino kwambiri komano season yake sina table because he didn't have enough game time. Manager jamene opanga negotiating as ndi mwina tilangize kunena kuti ma player ambiri kumalai kunoko tapeza ni managers osangopeza zibale kuti manager wanga ndi neighbor wanga no tapeza na anthu amene amazisata sampira amene amayang'anira kuti akasainilani aloyelepo nkhani zimafuna khanga zimezo nkhani yasamba naona pena pake afuna sobwera police kandi tona maybe hayi koma tiziva zambigazi nzamabosa nkhani zina zimene zilibe umboni sitingakambirani komano ngatidi zili choncho muzizimva pompana kunena kuti kodi player wakuti akuchoka kuti akupita kuti nanga coach wakuti akuchoka kuti apita kuti nanga ma player amene mwina avulala ndi ati nanga ma player amene sapezeka fuzuka zina pa makemu ndi ati komano program yake ndinoyo timenena kuti ndi 888 waka the only program imene muzikana information yoyenera imene is reliable. So tukunene sasa kunena kuti program is sponsored by 888 bets imene ndi the best betting organization and chanchani kumalayi kuno. So ndimene tikambira mzanga apapa tutupira mwapeto timalize tikwangule chinginichi. So timafuna kuti tisanamalize tafotokozere anthu onena kuti pali issue ina imene yonena kuti matima kamasaina anthu kapena kamapanga zinthu masupporters akumakwiya ngati issue manena ya Sambaniyo magulupu ena kuya asabwerera meneyo ngati Aidana anapeza kuti apeza madani ena anapeza adani chifanana kuti wachoka ku Blaze. Inu mukuona bwanji ikakhala nkhani ya ma player ndi ma supporters pa nkhani yosainidwa kapena kumuva chikufunika kuchitira ndi chani kuti mina ma supporter ndi ma player akhale pa ubale oyenera sungaza take ubale meyo ando mpira adu ando amalowa emotions tisamayiwale ndiye ndizovuta kuti mwana chokera Aidana mucha anthu kubulesa akondwele naye ndi pasa example kodi Aidana anachoka banje Aidana anachoka bwino koma kuti muti mene anachokera Aidana koma tipesesa kuti supporter ndi munthu aimo samapesesa kuti pa zinthu pachesa Aidana anapempha kuti ineyo ndigene kuoneka kangachepe pang'ono ndi police imene nadi imvere pa chilungamo chake kuzi anali papiki ndi amene anayi wawo ini sasa police kuzingapo wana ndi masapota kuti amvese mechezi makazi kufuta iwo masapota amango kuchita ngati idana wachoka ku police wapita ku rifles zawo kusiliva ndi pesa ya siliva sotenga soligiso nkweyo chuma kangati amakanga ndi yeyo watenga ligi ku police ukaipereka no ndi nkweyo waukulu tazona hapo kunja kuja mapulea angapo akhawo pangapo so Kembo anachoka kwase anachoka ku Spurs kupita kwase mpaka na lero munthu amatozeka udakalipo be ndi supporter sanene kuti angatheke pankhani imene pali nkhani ya Grant Lungu imene anapeza kuti anali ku reserve ya police so anakweza anthu ena koma yesa anamkweza ndiye chananyamuka kupita ku MTC ndiye anabwera ndikuzayikhaulitsa mukuziwa inu amasapota anapita ku nyumba kwawo usiku kagenda embassy trophy anakagenda nkumusainisa usiku so tunaona kuti tete ndijangane ponena kuti ngati tili masapota inde ndife masapota komabe tiziyangana so ponena kuti nthawi china ma players ajamatenga decisions ena because of their welfare mwina ndrama zisizikuyenda bwino mmene zili pano zisizikuyenderamu uzipeza kuti mwina kulanda 200,000 so zimakhala zavuta munthu chamakhala kutenga kuti ni mmene yakuonekera ni ntchito imene akugwira mwina akapeze kampani ina imene ikamulipire ndrama zonena kuti zimuthandize ngati player asunthe pasogolo mwina so nthawi zina amakhala kuti ni matimu amene angapangisa mwina akamenye nation team kapena akamenye mwina kunja so nthawi zina masapota tikamakhalanso kuti tikuyankhula kapena tikuyang'ana ma players athu anena kale kuti sizingatheka atu pale singatheka koma nene kuona ngati kuti tizikambirana if you bring this conversation tizikhala pamalo onena kuti tizamvesesa kuti ma player waso ndi anthu ife tikachoka mu ntchito zathu timakaonera iwowo ali ku ntchito zawo so mu ntchito zawo amene akusankha kuti kodi ntchito imene ikumuyenesa kuti mzathuyu akhale kunena kuti akuchita bwino akukhala malo abwino akugona malo abwino akuyenda zinthu zoyenerera so tiye tisamakhalanso okwiya nthawi zambiri tiziyang'ana pamene popo chabwino zanga tisanamalize mawu omaliza amene ungakhale nawo kuti kayanza program kayanza mpira kaya chimwe ungofuna kupaka share kwa anthu amene akutionera ndi mawu otani chachikulu ndichokuti
mpira ndi umene kuyambika makamaka 2025 March amati yamba kuyamba Super League. Magayi tionere game yabwino, mpira ndi wathu tukonde. Chachikundi chimenechi mpira ndi wathu tukonde. Palibe siyambi chimene kuzambita yakulakale mtalo. Yetu. Chabwino, amene mukutionera, amene mutimvera, inali 888 Waka. Program yokhayo imene muzipeza information yoyenerera, maboza ayi, information yoyenerera yonena kuti kodi mpira kuyenda banji, nanga za sports kuyenda banji, kanza china chilichonse kan like tizopasani info ya china chilichonse concerning to sports. And unenetsa unena kuti program yathu iyi yomanga sports ndi 888 bets. So pali zambiri ma games pazikhala kuti tupanga share ma tickets kaya machani tupanga share zanu zambiri mbiri. So awawa ndi malo amene mwene nokhala. This is a program imene mwene muzionera each and every time. Chifanana kuti program imene ingasintha moyo wanu. Ndi program imene wina wainu adzawinapo mamiliyoni just because timakhala naye mu program imene iyi. Komaliza and tipange predict. Anthu adziwire tapa tulonjezana. Inu manena kuti itawine Super League ndi No straight itawine EPL ndi magana ziziwiri wasino mwamba tiwangofuna tidziwe ndizovuta kuti ndinene ineyo mbali yanga zimene tawine koma maprogramu ena tikhadu kambirana simudziwa timene sapota ku Malawi simudziwa timene sapota kunja chifanana kuti zinake zambiri sokonekera koma takunenesa kunena kuti tizikhani alendo ambiri kwambira ma players, ma coach, ma team managers, kadi malefu tizafufuza kuti kodi game chinatha bwanji tabwera tafotokoza nchina chitika ndi chani kapena ulo akulu amalefu ka akulu amakochi ka akulu azajani kuti kodi chimachitika ndi chani kuti izi zichitike. So muli malo oyenera ine langa dzina ndi Emmanuel Pili ena mali suspense komanso mdzanga ayo ande fikiraso nthawi ina makomanosi.